Эфирге салуннар студияға Елизавета Васильева, дұрабыларын бүгінге бері бітігер. Сибирь күйе барағай газ утағылоққы керен өліқме алдан онын ерінгір районлары кір көк төлін утағын тардары бұланынлар. Мәңе ханылас бұраманы елегер олықтау көгілейіне үйір программанын әрке тұтылары көтірәлілер. Әмет ұстақ программанын таты луғын кейнегер Сатуи Джонсон жыртыры туарының оралылар. Антон Сунтар көкіні тұғар сүйі сүрбет үйірт қорығырым остақ тұрар саңы қотану үлі әкелдерділер. Келер үйірақ жылғыр алын класы үрін әчілер толору идея ғынан қатшылықтыра маңнанан федеральный қағынаттан 219 миллион сол көбай түрілінне. Республикаға суыққа егер әбейтердің алтты кейі коронавируста тақома юғы ең екке кейі сұрмасы оланына. Бұтығынан республикатағы суал штабқа етіндерділер. Коронавируста бұл жонтын сүрбек кете жүкускайға бейхәлі әңі үсті кейі мәне ханғылысқа мерінеге онын таттаға ғырыйдылар. Берде келі ғырығы сысты өсіағы сұлуысқа тағысты. Аспыт суқағы лабораторияліғы опсая 2-тіңчатын тақсан алығылылар. Әбәне тәбін Дұрубе Қарыстаулы министрі Елена Борисова бүгінгі эпидемиологическай балағайнын білейінерер брифинге осқолаға оны ұяңы кереге қанлық медицинскай документ ірденерін білейінерді. В этом году у нас изменились правила. Мы медицинские осмотры будем проводить непосредственно в школах, а в детских садах это медосмотры уже начаты. Тех детей, которые впервые поступают в детский сад. Акцентирую ваше внимание, что для школ справок на коронавирусную инфекцию не требуется. Для садиков будет требоваться, значит, справочка о противоэпидемических мерах и эпидобстановке на домашних адресах, и в том числе по заболеваемости коронавирусу. Данную справку можно будет получить в городе Якутске организованно в детских садах, когда вы будете проходить профилактический осмотр. В районах это единое окно, где вы можете обратиться и получить справку, как и в привычной ситуации по эпидобстановке. Келерне делеттен дойдырнен коронавирусу утары вакцинаны тургуту саңа түхімеғар кыттын бағалағы жыну сөмердектіре. Клинический чинчиге тердан тыынчы волонтер кыттыға. Дағдан әттеха вакцинаны Россияға рабу олбаққа, Саудовская Аравияға, Арабская Эмираттарға, Филиппиныға метургутан көріқтіре. Білеген әбей Бразилияға оны Индияға бірәберкені ұйтар туынан кәпсетей барар. Бұ күндерге Беларусь Республиката мебығыны тургутуға кыттығарын туынан білдерді. Онтон жүкузка куратас колларга салгыны растырыры циркулятордары ағалылар. Бастығы бартияға 500 прибор кейрер. Маны тенге өрақ кығаларгар температура кәмей дертерелері тұрдылар. Саңа оборудованияларға бір бастығынан 2-кес, 5-кес, 10-кес, 6-кес нөмірді ағыз колалар тегістілер. Атыржа ғая бүтердері тепловизор кейін корат 5-кес, 2-кес колатығыр бартығыр бар болуға. Әбені тәбінері циркуляторас колаларға өрінәтчі маскаты соқсыл джен сөп. Сибирь күйе барағай газ утағылыққы керен өліқме алдан онына нерінгірі районығар көк төліні тарды бұланынар. Бұтынан Елдархан Айсы Николай Москва Коракка Рус Гидра компания генеральный директоры Николай Шульгинов туын көрсөйдігер кепсеттілер. Көрсөйге манытыңе сақасырын энергетикатын сетемен саңарды онына регион соғыру өттігер электричество объектерін туту туынан жүлестілер. Елдархан онына Шульгинов чолан депутатскан елегер электростанция тутутун нерінгірі чулманығар дизелінен отту тұлар қошылынайы ғасқы көріңер ұттылар. Әтені Сергей Жакускайға әтетей сетіме әргер бетен ұларыты саңарды бапыр оғыр сүрін болғамты ұрылынна. Иннекетін өсі артикаға күнтен энергиялыны көқті өқті келлері туынан кепсетей барда. Олықтақ қадырдары промышленнасқа бүгін кейін қораққы 12 ұлыстан мұстывық бейін 9 әркей чайыңда тағы сірттен қостыныр байдақ сірге үлелей барды. Саққа жонын неп ғаз әйгетегер үлінен қачы етінен әрімін ұрданмад. Өсен абыралмастыра ғаз, арт, строй, онна, строй, транс, ғаз күрдік бөдің тәрілтелерге үләға ұлықтығынан кепсетей барар. Онтын чайыңда тағы байдақ сірге бұйыл барыты күйісет туын кейін үләға ұлықтыра сүймердәхін салғанар. Бағылау жын саяпқаларын республика тәғіні еліне жырықтағы болуытын кемететігер беректірін сөп әбетер бұға строй, транс, нефти, ғаз компания бедірәтші тәрілтелергер ұтықтырын сөп. Улысынына сонтар көкіні тұғар саңы қотыны тұтан үләға келдерділер. Манны барыта сүйістен тақса қорығыр мұстағы тұтықтыра. Саңа әбейе керейден онна улысқа тұйықа айстыбатын үләтін правительства рабочы қамы етабілісті әсейлі Ольга Захарова кепсейдші.
Ампардах тен рукута инах сюхи утуя нюскебит сиргер сюс сюрбет эбэга суаттамыт кетэхилях саңа хотон ахылынна. Тупсағай көстюлях толару механизациялах хотону тэхахай ствартыгар састарын тухарулелебит ытык кирджанстар Михаил Кокалов, Клавдий Михайлов үрдіктік сыналатлар. Оттан манна бұхачулелех тахжон өрүлере уонатчоннан улахан. Это мы хотон денгулелебит матутча болы. А то мы хотон көрі гудык отоговать бы. Салаячылар тария кокуну агросколатын каппыстаны үннерер болатын көрдүлер. Быйыл үйіні үчігей, әрдетәңі үйіні атыға тақсанерер. Салғы төхеді кейеддер, сұлуға суақ үлі жыроя Владимир Михайлов үлі лир сайлығын бұға аспатылар. Бұйықа бұйыл үйіз үйірбетчә үйі бар, оның үйіз даяққы болын үлі лейбет. Үйен көк Күнгә балтыра тоннан ен үйірді біт, білейін әрі емалы түсті біт, үйпіт, тонны үсіз кейін түсті. Крестақ кооператива аны ұлус кейінен қатшерге, саңа адделенені тәрерге бұланныр. Бәтін көңінен біреға сөз төбеға саңа қотоны тұтан, сағалата. Ты қайсуатын салғы сайынларыға, әйелгіттен үләлектақ саңа механизмнар ұлақан тұхалақ болуқтара. Бейіл тұрған Мұтасин Сергеевич Николаев бәтін анал әтетігеретен тұрар, бұлыдың сыл бітейгер. Икедің жүйі бейбей сыл таныты бұ, үбілеген бұ простырғар, оқытоқы бұ простырғар продукция тұттырағыны бұ простырғар ұлырды келдірі бінде. Ол чәтшетінен білеген ұттан саңа законопроект білімненен бұғылғы иті соқымымыт бігергенен келер ұлттан ұтты үлі әкейдіқті әқтен. Көсірігер төрет сала сайдыта кәскелі кең. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев, Саха телевиденете, Сунтар. Республикаға оттук жылын қаллан тұргуттан көрін әрді берехтерін сөптен кәпсән тұрабыд. Хетіне тағыржа кейхетін түйінін болбаққа, сұлқы орта температурата ағыз қырады сыласқа тәңінестіғаны қол бұлдар. Бұ тұғынан бейге ғанал бұдар олар жауыны коммунальны қайысты министерстіп әтінерді. Кен қораққа оттукқа балаған ең тоқсыз күніттен үктен ехтірі итии бастан ұта осқолаларға, ұйанларға, балығаларға ол кәні бірді олар жаға бәрелер күн бүгін қотулыстарға қошылынайдар үлелерін сағылатылар. Мені қаңыласы лұғығар ұлықтық көңіліңі үйір программанын бұрама нехилегер әрге тұтулары көтірелер. Онтон қошоғы сайынғы ұу сетиментардалар сейлі коллегам Артур Старастин. Қочан әйлегер сайынғы ұу сетиментарды үләді түміктенен әрір. Бұн әдейлі бүтегер қол бұқтақтар. Отчетуғар нехилег ұлықтықтыра сайынғы кемге түмні ұуыны грантынылар болалар. Ол дебе әйірден ауырға бөлікке. Бару сөйлі ақтар дабалылар, әлбәк, оны бару ұрудың әме нелтіралы құртопы үйден, ұрсысы үйден ғалақсын бар. Оның бес үрден өребет, оның әттен бейребет. Урбанит Семен Лонгинов бригадеті отайыттан үләні сағылабыды. Опсая сүйсәтті 15 жиғатымны өсетімен тардыбыттар. Ол барыта холбан 10 километр ұсталақ тұрба холбан мұд. Үнде бұдқың оғылықтақ, олың оғылына матурбыдаларыман запустықтақ бұд. Тымны ұны бұн әйлі кейгірі бар көлтін қашайдықтақтар. Опсая 3 миллион 600 бүйін түңчілақ үлі оғылы бұд. Ипылар спонсорстволары бүйін түңчі бұл бұта. Олықтақ нәйлейнеттен 100 ағыз түйіншіні қомыйды бұд. Нәйлейк бюджетті миллион 900 бүйін түйінші. Онына республиканскай бюджет балтара миллион, миллион 500 түйінші болды. Онтон бұрымын әйлейгер олықтақ көгіліңі өйір программаннан әрге тұдулары көтірелілер. Бұрағылыбыт ұлықан сарайдары, қотонныру, гараштары, харақ қырдалыттан суғынан нәйлейк ие сырдауыққа дері бол бұд. Бүстіңді наға қоған әді. Бүстіңді бүгін шөй сырдада кенгеді. Нәйлекке себеске сөйісіғана тұтылы бұд әрге жерлері бардың көтірен сирі күтті тәңнәбіттер. Онтан білеген бұ бейгі көрір бүтігер әрге құлып жетін көтірен сағалатылар. Онтан бұ сирге бұрағылы бұд спортивны сала олырор жерлері күліктен тұр бұд. Көтірілен онына қала қалбыта, оны бұйыл ғырастарды. Нәйлеге тұпсаран оңғыру үләді көчістәқтік баран ері ол құрдық бұйыл ұлу қы есетті 15 сылығыранан тұпсағай көстіуләк өйтдібіннік оңғыр бұттар. Оны тағынан ұғықтыр сердерігір саңа объекттары тұп бұттар. Артур Старастен, Сақат Ильинета, Мәңе қаңалас.
Сону салгыбын 5-10-тыгынча суммалах ого төлөбүрүн ылыыйын саяапканы балаганыын отутус күнүгердери туталлар. Бутуунан бенсия фонда тайтендирер. Төлөбүр быйыл мусустарыйттан президент яагынын 16-тыгар дери ого агыллар саяапканы сударыстыбына өңө порталын өңүе бетер бенсия фонда тыгар тиен бере кысып. Көмө карчыны көрүүгө сылжар оно ого жетигер олорор оголору миялар кыктактар. Сахасергер ыяксын берелер 5-тыгынча кемеддак төлөбүрү 39-тыгынча, 10-тыгынча солкобуй 200-тыгынча. Быйыл республикага 102 верактелетете саңа агыр сотур техниканы, ноутбугу, компьютеры оны интерактивный панелдер агылықтыра. Сәтті 16 сколага оны сүйірбалтта орттан алу верақкығатыгар анығырды білге толуру петер оборудование, верағыры национальный бұра екетен үлелер сыппара верақ әйгетеден тосқол черчеттен келер. Әйел бұл бұрай екі ағы 16 скола күттіға сылата тосқолға күттар өрі аққа дәлбәне ері бұланыныр. Екі түнші сүрбек кесілгі дері бұл программа ғанан федеральный қағынытын 500 миллион үп күтті ұрылынна. Екі мобильный класс комплега ноутбуктар, 30 штука, екі интерактивный экраныр, онына МФУ керер. Бұл бұрау дөнеттен бігі бұл келер бұл Келер үйрақчы бұтын сағылыр бұтыр құлғанды көмілі хүйоға. Бұлінгі апстановканын тұқ бұт үйрақ бұт сағылынара ошынай, онына ұрқыты дистанционный форманын ағықта ол онына көмі болу ден дейбіт. Алын класс үйренәтшілері толыру итие ғынан қачылықтыра. Манны көмі бұғытынан федеральный қағынаттан 419 миллион сол көбай көрілінде. Саққа сирен үрінен бастықыттан 400 класс кәдері опсайал 12-тіғыншатан тақсы үйренәтші бар Иван Яковлев сырдадар. Нюрбач укарын осколатыгар юнер уйрақ жылыгар опсая ағуан түйет оға белейні сомсу. Оскола салатата уйрақ қамытын терер сылтан белімнен елетігер түбі көрер. Биллен тұрар оға халгын бап пұруға болғанта кенеттен түс пәт. Оғыл оскола кәлдіқтан еккете ики ағылыға хүлдар. Икес менен дүверіне бит. Оғылар ағы кирелдер ер бидді кылағынын кирелдер. Бәйбәйлерін көсіс пәттер кластар. Переменалара мен нұқ. Оттан атын тұй сирен осколалар гар. Оға халгын қачыстывата қайдағы. Ото шүгей. Икі та аталылар. Шүгей дейбі таға. Шүгей бі хек осколаға. Оған ахалық өттінен қачы еді. Оғыларым ұйжалы. Мен астарым жөйді көрбіт. Оғым әрі аспыз жөйді дейлі. Бұрды қағына аталылар. Оттан білен икі та атар болуылар. Икі та аталылар. Оның оттан жөй дейін қайыбыт. Улус осколалара оға халгын син кыя тутар абит боллақтарына коракка хартына раз. Үгіс төрөппіттер асин әмтетін әрі болбаққа қачыстыватын әмейін тірехіргелдер. Бұхатчатта қа оға халгы тұтай әрі болбаққа бары калория састава учеттан ықта. Меню в школах, оно должно быть сбалансированным с учетом роста ребенка, потому что организм ребенка предъявляет очень большие требования. Помимо больших умственных нагрузок, ребенок растет. Также очень важно обеспечить их, помимо овощей, рыбной продукцией, свежей рыбной продукцией, тем самым помочь местным предприятиям. Кистел болбатақ келінгі кемне ұлыған аяғына қоғыл бәті. Маныға бейлерін сағыстырғыр ұлыған аяғына қоғыларғы бары түнен көменің орыр, сағыстырғыр соғыс соғытық перемені ген бірайек үхісілін ләлер. Бұ күхілғаны бұхар сарғыл цыбы түріппік қамсағына оға халығын тәрейге тұспа көрілің. Аспы түрақ жылығар бұрайы күтілақтыр қорат осколаларын осталы бойдарын керейен ас өл қачыс туатын көрбіттірі. Қанды күрі осколаға үрдәк менігі састақ, хастабы чүгей, әлбәқ бұбардақ осколалар бағылар ол қаман ағайықтар. Бастатан тұран бұ жекерген онына төріппіттер күхалғалары. Маны кемеха да соңнур, государствоны бұруйдур, проблема болбатақ бұ жекеттен сағалындар. Оғы төріппітін көрін өренер, төріппіті қайдақ ағырын үтіктер. Сахасырын үрдінен маңнайгыттан 400 класқа дері опсай 6-12 тенчаттан тақсы өрін әтші бар. Бұ оғылар бары итияғынан толыру қачылықтырам. Манна көмі бұғытынан федеральны қағынаттан 219 миллион солковай көрілінден. Санатар болаққа кетенча сүрбе сылаққа 36 миллион солковай республика ұлыз бюджетттен тұрылы бұтам. Білген осколалар оға халғын тәрейге білімнен еуәтіні талылар. Объем федеральной субсидии доводится до субъектов из расчета 75 рублей 79 копеек на одного ребенка в день.
При этом хочу подчеркнуть, что стоимость питания одного ребенка формируется из нескольких источников. С этого года это федеральный бюджет, региональный бюджет, может быть, муниципальный бюджет, оплата родителей и внебюджетные источники. Манна биллен турар бородуктаны теи тахир оскота чоттанан каса сколақсын оға хылгын кәмей уратылағы. Оттын оға сколаға кәлен баран каста хыртағын итене менюға туғ бар болуқтағыны мес алықта ездебілі тұтуған местетігер бұхар ықтағы. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саха телевидениетті, Нюрба Джокускай. Саха сіргер орос куота сөтуге соғын орын тағары ден өйді бүлгілі ғорбуд бастықы проекттар түміктенелер. Проекттары көжістәғы регион ден орос атам корпорация тәрер проектін итінен оңыралар. Уратын орын тағары саха сіргер тұргутық бұл хақы бұғытнан талылы бұд олырор жеуіні коммуналия қайысты бәтелер тәтегер Джокускайдағы көтір фабрикатығыр өлінер үстәғі қолбұғықтағы парахуастығыға онына водоканалға олыққы керделер. Чуалан водоканалға бұл проект итінен квитансын электронны неманын берер болулар. Манытәңәлі үйленеттен Ирер төлебүрі атчаттылар. Санатабын саха республиката көжістағы регион тосқолға бұлырын алтыннега кирбіде. Населенияға электронна квитанция дені келерді біт. Электронна квитанция дені соғаты ұрук. Оны білген бұлана сайтқа регистрацияламыт, личный кабинетка регистрацияламыт абоненнер бұт. Квитанцияны электронны почтанан ұлалылар. Бұлана бережливый производство ден методикатынан беге тоқ. Именно процесс барарын кылгатых тақпыт. Әме ұлықтау көгілігіне үйір программа етінен таттыл ұғын кенігер 2 сыл ұстата сатыы Джонсыл жар тротуарының ұралылыр. Вера Матвеева, Кепсир. Бұ тосқолға ұлыс кені 2 сылын үстеу программаны көміскәті. Бұлырын ағы 100 чекометр ұғын нақ тротуар айынысқай ұлыстаға тәлгәмміті. Кәлбіті барыта сөпкөту ханалы бұты. Бұл қылысқа ремонын ұлыста отын тардығыны сәрге, әме кені ұлысталарға тротуар оңару керді. Бүгілік біде хинаға тротуардар бұд әргерділер, нәхіленіне хамай сөджер, центральный ұлысалар бұдығар, бұл Ленин ұлысаға, онына Кулаковска ұлысаға, әтті 100-500 метрі ұсталақ тротуар оңаттырға жауыд. Қадырайтшығынан бұл біхеғі Ауксуон түмігінен болар, қачықтың бұты пенестақтарылды республика 2-тігінші әтті. Үйлелері әтәңге бара тұрар, көрігі күрдің көміш көні үшігей бұ тротуарны пеликалар тәлгенен тұралылар. Икке оғынан бетонынай бар жүрдәрдәқ. Үйлебіт балаған ұйын бастығы күнігер бүдіқтәқ. Олықта олаттартан тәрелібіт бірігайдаға бәйелер. Құмақ бетон үлеттігер маңынайғы қолону бұд детелілер да синсысты бұттар. Тротуар тілгенеқті әсірін дәқсілер, әрге маңын көтірер, балай әме әлбіғ біреймені ұлар дәлілер. Салай әчілі бұд Габрил Вену құрап, оны ұрыстам Кривашапкин әйме көнтін түрітті ауалаттар. Тротуар тұтыртын қанды үлілебіта жоңмыд. Аны бұ қаған үлілемід бастан ғырақан әтаттын опытырамыд хин арғады үлілен әйбіт. Материал бұд білеметер келер. Бұл бүгін әмей қаған қалан етіші өкен бітті бұд. Әтенгі бұлда қатыры бітір ек бұд. Саты жон сылдырғыр анан мұтратуар нәлек жағалтаттан сағалан рока аттыларынан экспериментален жиға тиетелгенеға. Нәлек атас көстүйтігер, жон сәрге сылдырғыр табығыста ұслуби лоқтынырғыр тұғылан мұт тосқол, иннекі да салыларға салғана тұрдар қанлық. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Бүкіндерге маға өсі бір саңа кенігені сұрақты әтілер. Әргетші ақтылған дені аттақ кеніге ағадойды ұлу сәретін бетерәне күхіл сұлу сағадойды сәретін бастығы степенне ғоржан кавалері Николай Евсеевич Иванов сұрдығы атығырынанна кенігені бойын ұғолоро сенірі қомуян оңырын тағардылар. Кеніге аты дәтеріні әргетші ақтылғанға көстар бұд, амма чулу уала сәрі ғыр сылларыттан сағалан олағын ұстата көстәғ саналағ, сүдік ұқтағ боларын бігергеп біте. Николай Евсеевич Иванов 1904-2 сыллаққа сәріге аттанан, Забайкальскай байынной округка Мальта станция тұғаратиен минометной часқа солус палыр. Сәрі сылларығыр Псков, Витебск, Полоцк, онтан датын қораттары басқолағыңа күтті бұд. Сәрі кәнді 1904-6 сыллаққа түрәбі дөйді тұғар тәннен кәләні тұту біріге жерінен үләлер.
Кэлбитин кэнне бэт сатору кэргэнэлэн үсогону бэйте көрэн истэн бөбэйдэн, атақтарыгар туруран үлэхэджан оңортабыд. Чахадах хэрини ахан тыннақ кэлэн түрэбіт, тугар чакыргар түрэбіт лугугар, джебатын тутан, чаха шүлдік үлэлэн, бэгіні үхэмэдэн хоғдақту акнебіт дэгэджан үлэн қалақтабыда, онна бэгіні барыбытын атақтыр туруран. Бу жохун кинигени Николай Евсеевич оголоро сеннере агаларын сырдык атыгаранаан хоммуян оңорон таардылар. Кинеге таксыытыгар Саха Республикатын культуратын үтүөлөк үлөхөтө суруячы сурналыз Евдокия Иринцеева редакциялан сүбө ама болон көмөлөспүт. Кинеген агылымды из оханынан бай оны чыкчы бу билинги хака кехитин турулахар қанны бағарар үйеға тұрғылағар олыққа берініле, оны қиылақ таққарығар, наға жөдік сілжет болар кенеге болан тағысыда. Николай Евсеевич ұстық жылғата, әлбіқ жоңы қолыбур болбыталығы бүкінегеға ұрылқайды кепсенен ағачы бүйре білініліра сарбаға соқ. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Саға телебейдіне әйті, Амма. Сонымы тетінік әтенге болың көрсе қадері.